sana na ndio mwancho murigire karibu asinchira yavene kiro twasaira singambo yetwani yagetembe nekiro na nachika gukomanya turache kurigireria siasa korwa aigasoro kongorwa gusi na boigo tukurigiria mangana yuburai korwa na muno ibungeri ya Nyaribari chache na iga ase studio ninde no mogeni oyo turakwanire nere amangana abira tuto ayinginchiritikirigaria idioma karibu sana sangana intwe ase Getembe TV tonyore muna chinse muchiri cha Facebook na bwigo YouTube eyamo na bwigo tonyore ase wetirase chinamba chito che studio karibu asinchira iri ijave mugeni ito we studio litukoria lero nigare samangana siasa na ndigare omowakili na mheshimiwa wakili. Good morning. Good morning. Karibu sana ase studio ito ya Getembe emambi yabono timaitingo tevina kiroro wakili. Happy Labor Day. Yes, aba Kenya mbale niki kero mu Kenya okore mirimo woni gara basaga okokera ndabere egente kon sai watenga bantu bago kikera looking at the challenges in Kenya and I've been around know what's happening in the country. I'm afraid to say yentungia bakenya bakokera rero mbiyabona sana karibu manyo mwancho murigireria ano motegereria retari yao na boigo aye aliyogokora na araria yaiga Samarita ngoroku Timothy umwando baka seito nekinywe gumutaracha taracha gotuka imea Kiumbu ya Nyaribari chache ebona karibu sana Timothy Omwando Mbaka ensemo nke kogocha wakora no professionally ngondo mwakili yebo mama ite egas yaba wakili. Yes, ni gere gasim yoko abantu kotini na ande ngoltore basically what I can tell us we do have legal opinions chikwenda kurukunga consultants muntu na magocho obviously what the problem not necessarily end up in court but you may give a proper advice kwa mokonyira so that's part of your job itu na wakili ebon asensemo ayasamangana yobo wakili not even aba wakili menze ya Kenya anda kengo chengira bale kuchengira bale litkeli gali abakoli emiremo part na ona na sana cha krete maintain stand na kwa ntanga ninga still kero bono ekero mo Kenya kawaida acha andikete na into na wakili na into you see you are part of this economy ekero mo na into kawaida acha andikete the net effect ni reko na into and the trickle down because job is cheap na into you are still feeling that pain ekero mo ndago job is unable to pay legal fees so trojine nje ndi yang affect no wakili. Yes mbiyabona sana na ase amangana siasa no chogo tumanyanga andake na kiogo soa na kiogo nyora ase getie gia siasa hiko mwancho murigire ko igure ngano mwakili torenere ase studio oyubwate eganga gusocha kire gutwara libirira alia ge siasa na bigo tunyara gusanganere eyamasemo higo na bukonyara guturikira ujumbe yawo chiga ase studio betira ase namba cheto che studio namba 0741 583878 na bigo 0726 7367 na we got nyore ase mitandao yeito wakili naki okumira na siasa nakibone korokana ngana nde wachakire koligereria siasa senchirenga okoso wachakire utwara umongoso asamangana siasa. Yes egento bintombra I think moralia kwara konga some few minutes I explain yes why happen nanjeba tinamonto manene akina miaka yana meke I've gone to school to so many tab to observe what's happening around the country unabono kunyori as a country Kenya I will start from the colonial times nko iwete ngentwa kurukanga the Von Sayer white paper ya 1923 yeah 1923 ningakiria bakoron e paper yiga tosa agament document ya suyete Kenya koba a white central dominated country
and about 1923 onye corona government take that step Kenya yachoguna South Africa etwara abantu ba abarabu batware bintebi yes enenga ki onyore 1922 mondre kuro kunganere altuku you do some district altuku that's the time we were arrested so people are rising upinga serikali yo muntu murabu emyakeri ya maiga ekera pinga abantu mbabwate tu like altuku and you remember ekera bwate umongina lokoro kumere mutoni aka challenge men akabatebona ekera mogo tiga muntu akubwato and you are looking mercilessly mogonya na konya muntu yiga bona mu strong echiningi fact engenda akorde absolute yangu chigo aka challenge abasacha nga lose strong echibo no mubegete ikiara bono mwasinyo okoraki bona ibine byagarata I think those were the kind of pressure ikiaringe myake iyo ekare corona game 1923 kama without the white paper yagarete gata bono ibuna na ikola sendete kuirora nando waja back to 1965 into awate the session of paper number 10 of 1965 yari getuna Tomboya assisted by Mwai Kibaki but to my amangana Kenya in terms of economy those are brilliant minds Tomboya na Mwai Kibaki those are brilliant minds yes in fact people were touting Tomboya miakeri ya maiga he would have become a president of Kenya yata was assassinated but you are assistant ya Mwai Kibaki he later on became a president na staka gendera na ndaka colleagues on the session of paper number 10 of 1965 it emphasized kuira magendro as a places where economy rigorake that's why we are central province. I was asking myself the other day why okonyora chinswe jiko imbogere chikoru lakini industry chinswe jiralia tika to my sister yes one of interview but we time gacheka to gananga some areas are lagging behind while other areas they are ahead of us person to my sister and waja the other day to atwara vision 2030 to tenga ruwasa ya mwaka 2030 ya rosetu no mheshimiwa Mwai Kibaki 08 ya rego ja address several areas of concern na kwande biber obotaka mbure seitu ya seitu na wake ya seitu wakenya botaka seitu botaka mbure usiga iga seitu ikiana nyere bane ronge nyere 92 botaka umtokorete mboro ni school chito those were some of the thematic areas vision 2030 ya the address imagine you are 4 years away from 2030 I don't know anything I yet okobori 19 na biriki ngutwara matuka bwango na ki entu igwete gose vision 2030 yabetike go trend sana lakini rero iga bado na ne bantu muriko ikwana no ko ikwana when we see that itself is evidencing the successful regimes we have had kero mwaka Kibaki alweta office yes eba jitu bakwana ngebinti I think imbisa ini bono tuachagro twari mtu binde bingao ibina tamas maybe triandera twanga kwa triandera yeah because abara yabona barobisi abanane they were there during the time of Kibaki some of them were students I expected unangone Kenya unangere bosyo unangende ketwa chivu witi like it I think unangone gonanga actually in terms of progress we should be somewhere 90% 99% there but bonege maybe we are worse than we Kibaki atigete vision 2030 and again to get sister ndo maite Kenya ndo se jumuiya ya Madora ndo member ya Kenya is a member state ya United Nations United Nations has tried ngo yote minde bya Millennium Development Goals ya chete I think ajite mwaka 2002 nero it geared alongside them in the vision 2030 amangana ate tukwe
we eradicate completely amangano botaka when so there is a universal and free education, a basic education. Still, those challenges, my sister, na ikiro bakarero. Yes. Mbiyamona sana na ekiro gukurigiriria siasa ya matukaye watebire na andake amaroro ya barai tubwate boni gatari ali babwate usitari kirenga kiarenge kurwa barai abakuru inkiora tebenga ama mochonga yago korekanera kaya magosa aberire iye ikirenga twikire se omuchandore. My sister will still take back because I'm name chande chakrete. Oje say toga usi. Miaka ya maiga. Yes. The kind of aspirants kwere ndi arenge wa attract. Yes. Siasa ya wa attract na bantu akabera bangaini. Na bano mochimbo nyari bali motanga ni seto wanyari bali chache. Ngaki yana kuri kunyari bali ngi mapaka ruguru. Masaba na chache yanenge yama. Mwisimo James Yemweya no muwakili. Onyo ngana obisia yarangi kusumwega. Nagambe to mwaka oyingo tinga kine kana basungu bamuwadete. Ka osoma maseno school. Ono muwakili osikire. Maisa ndo kwanene. Yes. Akara ruto to gator mwaka ndoro kuruko. Mwaka ndoro I don't know why the name is going mwaka kolete mwenda seto wega. Igonga amatuka magiga barai bare gochorwa nkorengana na capacity eri babwate. Ebon. Pako mwaka nchana abantu basomete sana. Yes. Basomete ngumba buya. Paka mwisho ndio kile baka daktari munda. And abantu when you look at them, their track record, the education background, are very clear. Where we are missing the point down, and on this one I'm very deliberate. And do what control evidence and confront me. To ikire rero, toko chora abantu, to understand their background, to like now, most members of parliament were Kenya, including my own member of parliament, I can't tell you. Previously, I can't tell you. Because one day we came, the easiest route was what siasa. I go, Nyoregasi, the Gichivesa, whichever way you Nyora, Ibasu Basakuru, then Trabando, Avega Chiraini, John. One my equi was Sierene, Ikerigas you bunga, sir. This cannot make him or make a machico bunga. Much or mondo, Kaku and a man or meeting in a summer. I wait and that's okay. You mustn't do one. So I think a mistake to make you a community. Muna say to nearby church. No quavanta machukum, a machukumara man nekobuga. One of my things to I can't pray my member of parliament because I got him with a terrible. Maybe may be trying his best, but I see if you go to Tavigate, every day in the name of Wamurai. Ninki kiagera gukwanira ayiga kusekera kumurikira buna bone bungeyo mechano ki eri andake kwarorire kwarigirira gwatebire nga bikorote bigane binene nabono umurai ekero chorire aye ogwenta korogana naye bono okorento bora bwa constituents yaga so chorire. Yes, in so many areas like now in some masomo ekatwa ukina turabake nje na somenga kimwaka cha mwaka njana insomete primary na high school monde kera mwisimo monda gocha anyora kinde university so emiaka ko turabana to ukina nto gwate ndo akorokirenga prize giving days abana bari ko promoted kunga school gete Sonia biombe seito birongororo usengi ombu division the best student bra barangirwa abana baba bye with award. Yes. Again the gear my sister I'm telling you. Yes ready. In the king you. They even talk yunga ingo oratory pass. I've been asking myself, a pass here, you go to school chito. I'm not against it. But a pass here, Herod school basically, no come make a swame, better matem because now we are competing. We are competing and saying Makanyangima. A pass here, in your Konyavana. I will challenge you and when the morning on body one great. Just school ye chair to pass here to near church. The young behind you know records in Jiro.
but every school where you go, like say for instance Amasago. Miaka ya guru because Amaso is one of the old schools towards Hitoga. Yes. This was the performance Yamasago. One of the kids was saying like a friend was in 20, I don't know, 2014. The past year. We should be projecting it as another way. Amasago went to perform better. Abana ba iru say ba abana ba so mama na geography, bato industry ba iru as it is a mogete. Lakini anaji pase jitu la na chigwera matanga na chio kole minto minde in evident anyoro kwa naiga and even etore biasara. I think we are missing the point. Even let us go back to na sto ankabere miaka ya maiga otunyara kube ko monto bisi we understand it understand amangana ise mingi ntoki even mbia mono sana na and maybe ngwambo de yekabana mente Chipara chito in a pathetic state. Una wane paranguru ese itoro se tutaracha. Varia banego abaka varia banbanka ba one thing in the 70s ko yandro igor. Ekere para ya pare era mi igor bosonga and the rock in Nairobi. Yes. Eke ya goro sugu. Chipas Jones P. Ichi akarura echiagetre no echiagetre taracha chende para ya birongo ya josoka birongo ro yes chenda chia Nairobi lakini bali maisha bakarero ne yumuchanga na wakili kero kwa na bono chipara bunecho wateburinga kuruma kore 1970s. Why do you feel like nga andake omubunge oboni ganero bwato muchando yet as bali babera semyake yige menge they never considered such a road na voigo kwa kwanere asema ngana yichisemi ntegetobe ko mancho mo tegereri no murigiria biyanga aiga se buna bona ababunge ntobata ababunga bange kurwa buna bona ababunge bonse ba 13 kurwa gusi quality ya masomo asichi skuru gete kwa ire kwa nira example bune skuru ya Masago skuru nkoro sana quality ya masomo ndake ya iranire usichi skuru chiboniga chikorokana nga okokoria kwabo tichikumeti buna matukamagega when ngakike yigekero kurigereria oburai bo mobunge bukumirana na quality ya masomo asichi skuru ekyo ekitia kila mungu kinaneliga nani ngiro buna nakwana kare bono ibuna nchibone no omwana somete ryondo ngeso esikene na somete no nganga no nete matemgani university ni maite efari ya masomo understand efari ya masomo because onye tani masomo unangotindi asende oroje yes bona kana noje ka my sister ka toko chora murai osabara itwara chora bana kurmega patabuga tat deep root in education origina ire chikura troje itrekoba e project ya iri ya kubeka sengoro ekiara bona ngwane beska ringa kero kende akona masomo ayo na inde lionsi asara tare amo konyete na bona nja masomo na ngonyete bawo ta masomo ngona abara anikoraisa ega nanga skuru obura abantu angana wekeras jona ngeno mu chumba ya mpeyo emura tikiro sira was my classmate omwana bona ngumo sana bobo rengo we went the same class omwana ugiti muigai at the then alinga ton general so was my classmate bona bako mwana William Ruto Nick was my classmate so anika kuru ekar bona ngo pimama you see when I look back now on three school na chiete on abanta sometimes na abantu beni those who are current single rate some very senior people abantu maskani wait not for education unangoja kubaika na renge so nyo libaga nyo buna njo mfano nyo libaga libura yuno obo I will not forget amangana masomo so I will insist there's a direct link yo umura ito chora na masomo because kuna njina tabi ni gonda sende because ya masomo ona gile nguchi kuibege ndeke mbegeda sende oyo ndeke oyo ndere oyo ko choru munga ose osa bandu bara choru masomo mbari ko nyoranga na bwate value
ase sabari ya uyo umabwabo. Yes, andake o wakili ekiro kurigiria roles cha MP area MP buna bono tutebe ase bungo korwa na no manyeteri chiko buya emeremo yo mobunge nererie yega ane mono ekiro kwanira mangana HSM emeremo yo mobunge nererie ria bwana to gukora apart from koro sia machiko see constitutional speak and no sorry ani okwana ikatipa nende mero biye katipa na tentangani ntangani no kumekema okorosia machiko amachiko yes so that's amachiko nero main role ya that's the main role you member of parliament number 2 ndo wate ndo koroka oversight kimaso koigura like now during the impeachment which person never supported him ya mheshimiwa Rigathi Gachagua moro jero parliament ya kodeteki that's part of the wider role ya oversight so when the members of the executive back when they school and to think to excesses that's at that point members of parliament ngo chabara correct back over receive in terms of appointments squeeze unlike in the past do what parliamentary approvals onye lego my sister obe nominated nanga SCS creator yao utaraba appointed as a cabinet minister or as a cabinet secretary. Your name must be subject to parliamentary approval. Yes. Ramne to wacha inkaga bone road yende tubwate represent ndo bwate road ya representation. 20 prero gantuko ntogo so apunge. Ikiar bunge nengete butu isana. Umuntu tokochora nero kwenda uirebere wakirisa. Yes. Unabona ibintu twakwana mangana masomo mangana bra that person is the link between us and the government apparatus, nature ministry and whatever tumase ndo wanene ebo na baro bonega mbaide kiti ya energy CDF. Yes. And one of the key areas CDF one address and to went wakambia mono na mani tukese. Yes. In fact over 50% TBS CDF one gare chikwa da samangana chibasari samangana masomo ebona so igu mochumbo na wade akiri lingi no mochumbo oyibono yo iru CDF over 60% like na sitting yele balia we are approaching almost 200 million aya over like 100 million as a member of parliament ando nyonga atwanyi masomo wonende gotoro chinga ometo kubori kwane ekero kurigire buna omwaka bwechibesa kosi omwaka oyiga tore nigobono buna bono ase bunge ya Nyaribari chache baina neteche basari cha 80 million na kinaboreri naki omo bunge totebe andake buna bono samangana yo kwagacho wechi skuru tutebe chi skuru chagachirwe abana banyorere chi basari where else na ndi omo bunge oyiga bwana tokoswana na amanyena skuru getandake performance ya achirense amasoma nyare bukine igoro kose ekero tokwana mangana yechi basari na boigo au kwagacho wechi skuru na kukogerete chi skuru chikogwa ikiagaranje buna amanyete gose according to me umanye bali maitena andake omo bunge enane basari ene kichipara chikogenda buna bona se chi skuru cha rosigwe buna bono chi skuru amagache birasi birosigwe ebuya birokane buya alafu na bali mu bakore nsemo yabo obutenere bwo skuru bakore nsemo yabo ona igase ekero kurigire na equality amasomo. Don't you think ejenengana ense ya Kenya ngima kiagira curriculum ya masomo nero tukurigire yobona ase wizara ya masomo mbio kwa na my sister I know mfanyikazi oya no tembe gare. Yes. Mwate yes wakili uskangene Mike na liomo gerere no mutegere barakonyora mwate HR department ino there's a way to kuranga chia prices masuno nyiwete chia prices oten go might have person like ke kusi ane oten go togi go promote your workers
abengo kuba reward yes so rewarding yes unabona ega ebintu wakwana you are right but into te tubona umuntu ogosiga abantu abaito baro nabona mata mwalimu nabagoche class asomya korande yes lakini tani motivated lakini kana wote ukolenda search teams unanga price saving days mwa promote yo mwa ani mokorende sigito okay yumo chumbe still nabakunyara gusigita batu nabone wande kiaru constituency ikarme muranga mo chumbo what is he doing abande batari ko kwatenga best jinda kare ko apart from constituency no other Kenya but what is doing unabone I'm telling you what he does abantu bakorete bya akobaira Dubai bind even for 1 week but banda you see even though you became seen my sister yes they go a wrong way very wrong way koranga ebwangu bitwe isemi byasukire moto ikyar esege tuneta kiri ebon okay muchimo na wata error ingia sana so wosigeta apart from kuruchi besa nanda abana bante biringo banda na abana bega bake like this week na meet na abana ba agency ke most of them bona bungo tumya se campaign yana ebon ebante yumugambi kibesa twakairu CDF in the past jangene upunguzo I don't know for some reasons but ejigasene upungwa ne fees taringa asene upungwa fees pardon era sekoreteke mazini with the sister so even the maite ebigo more rice yebona so mo chumbe into kwa na wante ko more rice instead of more rice omete abwasa bana bari konyora chibasa riti mayitinga chigenzi echiga miaka kiyiga bago compare onye tote bona mwana ole university school fees yandake basari ari konyora yakeire by how much nande andake batembire ko korache follow up ikyagira ngonyora samanga na ichi basari ebintone binge bigotoka complaints nechi nyinge konyora nkero monto issues cha echi go differ na ekiro go swase amanga bona echipara kwa ne pare mo ye miaka mengi sana nande nakubulina andake kuru miaka mikoro abara imbararo chiparanjiro rokonyora ngachinse mogete gusi ne para yamanyikanire koru mugusi koru chisokoro cheito lakini bado kanyaranga chipare chiga chibogerere who do you think is the problem okonyoranga nabamenyi bechinse mechiga ambali bakuba wakilisha at the constituency level kose national government county government kayi nkayo watana kagochi kwabera I think my sister in the error kananga I'm throwing the blame as my current member of parliament because even the bigger even the when the kuna kwa bekire bya even to be avero and the successive regimes have not been able to address those issues yes bono na tuenda 05 no 06 07 waziri weji para Kenya ngima no mwaka simania chai yes troch so kwanyara at that time ekara rengoro robunere bono that's why ekara ujo swakara na nali para yake umbu gochigare para yake umbu chikyam kama para yake roka uchi masimba chipara ani twaroche twatemete kwa magendro na maybe I can come to his rescue janu mwaka basa bari banyabare bakabari nsigeta banu muganya cyane no ita ina inture bonaiga na temeta sare kunyara anu maitara uja concentrate nyari bari sito mante boto nyina rengene nde na ro nge face yomuksi tara uja ko mdo se me na pata den to belevunga bana baro uja okora egia bangu ke saka retoro nduranya ramiende akara mtwati setukarega ega seitoga nyamware ani go agwa nyaguta ani ogotisu no gotisu actually nturanya rami igesumuga njaga lwetu oburai digo still I was still prem members of parliament wachiri barumango bonaki ebintu muganya chat gerete asati gerete kiagera ko rwabu twatore umuske Monda twatore Dr. Monda ubwo twatore umuske Richard Nyaga Katongi la mebune yo kwanera ne la miyaga chitwase serikali yiyo yaeta iyo ya tigarete nchira eboto mutano ototisa umate kono itarami action am so itarami yes unabone wonyore bone eri
erimo omone bwensa cha usi nyali bali ya etwe chikino no chibona ngose ki ekyana no kuno to kona seito ngaburu era mwiyo eya nyamware eya bwende so ekenyambi mali so kenya trubu endo itaraja bone gam I will tell you ngabone gabone batigirebi eruti on teri kwana ruti eyo bone bakireke umbwari epare yapongari ekikwena lyondonga troche nani nangu boli ngabone ntwati I think what the problem leaders to chora bari ko maybe no records chitayo because mo kiro monta wacho ko na tege toenda na samangana bunayo lakini ekero oikaranste boniga aigas studio koligereria chipare chigabuna chigo muraibo nse moske ula muruto akwanera ingi what's your take chipare chigoro chinga nchikirane ano mono ase bunge nyari bari chacha nonye bungeria nyari bari masabe kero koligereria chibunge chiga chipare chiga nchikirane na boigo andake iratoka chikirane nande ninki muratoke mokuburia asamangana yechipara gusema wote abanga chira nchire chitaikirane. I think I would answer that question this way. If history to us has anything to go by or is anything to go by, I'm going to think what goes around comes around. On your even I don't know what time baby go cha, even the time baby go chakaro towards the end, yeah, 10 years over. Even yes, when I want to party in our day and Yamare. Yeah, beg to some few days to election year 2022. Ebon. Una tua kwa chukura 2022 a contractor a kind. Oroja. One and secret kirete. One to atika now we are few months. As chukura chiko cha 2027. Na tu angene kora projects. Chiko sindelu. So eka to kwazi imbe honest eka to bwa chira kora chakor mega. I'm afraid ebinte bigonye toju wate trend yenkoro bado kuno ufumba ba Kenya no ufumba banyari bari kwa no kwa ujumra eba na asengane yega heno mo bona ngore yes siasa nende siasa ero mate ngote yabari no kora magendro no kore abantu already ba make reason but all I know ntori 30 into of 30 karipa lero iga njitingo support William Ruto lakini aro igali William Ruto even to Ruto tegete Kenya eve bune bintu yajitaka sindwa o maana onyo kabegete budget uje I doubt onye bikarororo na de bintu maana bikoru before 2027 chikura ja next year njinda mwakere kura obo bampolinga iseko batikirana bone ende tingo ndo wate ende one time story to gendre yes ayibuno mwakile akiro kwaligerire apara ya bange babiri bagutwara mu chando yiga konyoranga chi project chinyinge nonye buno bono nonya ba MC konyoranga nali ba ko chaka nonye county konyoranga nali egasi yebwatete kigima konyoranga yekire chinga kichobo chole abara ibaye tumeka buna a tool kotebanga moko ngirani inkotabukinde project ena chakete asegete chiparagete kotabukinde skuru yale kwa gacho anse mugete nekingane yiga ase amatukale bosekero kuligere na ekegori kyabono iga amarora chakire gonchoreria naki opura ibuno buiga buranyara kurusi wa bisi ekyagera konyorore ng'emyaka 5 amagendera chiko chako mwako ogatatu nenusu gochimoino achigotigarira njira achigotigaraga atwaneti nonye mirobiri buno bona ye county nkonyoro nga kuroma tukamagiga chi project nchiroro chekireta asegete chitatabogeti chi county aweme yense ya Kenya engane ye igabuna umurayo moke obwate amaroro ase aba Kenya aso mugusi naki engane yera chikokuru mbiya mona sili swali yo I think a problem ndubwate ntubantu mbari kumanya abantu ba timbane ke abantu bari tebintebi oroche muchimbo chorero mushima like muchimbo ne mushima side chanda today yes even to be akora karo bisi ikiobis akora mistake tomo beke kina tomo swere kina chikula chike tu nzima ne arusugu obisiri acha nerekin ere waswase kina ere waswase kina onye maybe ndongero kya manda compensate abantu the person is going to compensate no oliogocha oliogo robisate at all time masento one yes so I think side time
abarai bono barobisi na baba to aspiring to manyenga is a corrective responsibility njena chorero pado I can build account passive into yakor mega no itinare ngoro ikiaro bisinje inje bono inkaraste kinsecho ebon I think tutuare enare yibono e karche yibono tutuare enaro buneyo I think we'll be doing very well akiwona ega kro monta ocha inga mondo wacha kwanema ma to mono to kore meptuma ai wacha kwaburuga kwenda bon ota konsanda sanda ayatiga na kyagoruke na kyagoruke mondo no yoito bo abanyare bari into twins ono aso mondo lero nanyora abantu bari metegoro bari metibia ava duty uno murai so buno muremi umuya ande kuri amakombe to soye mugondo toira n'ibindi bikoraki agi mono to go jabana ndo gasiture twanare ugo throw trip and ngunyo samanya sai go to nya go tarega ntonya go prem ntonya koramente ona yo matinya ro aseito I don't want to be part of the abanda banya uri kitawe kya book of lamentations kero monto okura kero monto mbirera ende to tie interview na indi to basa abantu bali tubwata machibu ikiano ochokure ko my sister ochokure ko my especially actually nabarai bali bakoligia ko se bali birogogete na boko nga bakolera mono bakana igo ma goteba inga tinere oje kumyoki omwindi wasine pa iskeri ero oje kumyo ono kumi ebintu binebyo iyo ngana ere mamincha eyamangana abwana to gukwanirwa asichinga kechiga bintu byeturu necingake na ikintu nkora aboli abutambe umuntu origererirwa korengana emirime akori gusata akora lakini ase umuntu arwete ayino mangana boniga tiro necingake na ikiro tugusikabosyo amoshimigo twarorire umuchando ndeko koba abakenya usabamenyi kurwa sebinyoro ombali gotwara obumanyi iguru yamangana chi project chibonete kobe cha national government gwetiraso mu bunge nabo igochire chibonete kobe chi county ane mone biriro byabo bibonete gwetiraso mu MCA kwarori buno bona se mitandao omonto yo makogenda bwake bicha tokumanye bicha ne paragete yacha yatumeka online go troll abarai bande go sebatume bayitumeka online kurama abarai gete kwanyora no ebiche go post go andaketiri no nyekurwa gusi engana bune yiga komanya abantu nga epara unabone miroberigete ya devolution ko sebinto be functions chabete devolve nechi tigarita serikali nechi iso koba libaga so libaga puna libaga puna mabunge nga kiora ene kinga omostari oyo iga ororekanire abantu bamanye magukora manye nga igikegekera kyaberiga omubunge mbonete kubore ekiga omo MC mbonete kumenyokera Miyamon. Mate ekatipe tugate ya Kenya bone yone katipe. I think bantu bande baranara. Mate na winge sese ucha gutune sese ya gotre. Wana ucha kunyeri ko unya. Ameko bega asuma tena leti ya na leti. But nendo with time aba Kenya ngunya kunara to bone tugate katipe nyi. It's now 15 years old. Ngonya kwenye soma tu ningina ende school na jo soma radi chikeriga immediately after katipenyi ya cha kitoko lega Kenya ebo agro ne bwati ji schedule I think with time went kunya kugira abantu bamindu mwanya kubatay ndo bwati like ndo bwati schedule 4 na schedule 5 ya katipa ya Kenya ego 10 go separate roles ya national government amuna default units. Yes. Yeah. Bantu mamanyiti. Anu bantu mamana ekaro ole ignorant. You can easily be misled. Yes. Lakini ekaro monto oriented. Na bakonyo buna bana maisha kwanta nge pare ya. Ekaro monta ko post igendo you can easily tell. Egende ki artist. Omonto buna nchenkorigerere na manyene yo mo MCA kwa manyene neri kori kwa manyene pare nene. Yeah. Yes. But you can tamaiti oyo post na yako rekino ranyo na tamaiti. Intention ya ene. No, ora na bora na tamaiti ngia post. Bono bumanyi nga kibago cyo konyora information yega. Ana muna ekerore nyore nga yora seviro ko bioburai. Kiagramba bona tuko ba enlightened. Echo. Yes. Ikine gento.
yeji barasa yes ikina watera orochia kwete ngwe wa kamba imoka last week and I want to say still no you know to so ekwamba korongana people are losing up a mapping ase tunyale bali duwata bagaka nabona ngwaro mwaka kansolo mukoro kyogoro bitobara last week no mwaka ondo ogoro mwaru mosoti kunyandrema abaga maskani ngwara mba ko de pressa bakatenga lero chibara se chiakwete ere ba watenga tumyoka sekete senyanguru omoche no karo tojiwa sero bate bakabari bateba iga twa konyore nchira toirane baki astwa ruete tutwari chi committee tutwari chi barasa ibine bibi ndongo chi kwema size ebona no to ne binte biakara astwa nenge it is true this barasas my sister lechi committee chiga a committee itera ben lightened that's when we will be able to compare tunyare bari chache etorege in terms of yamangana masomo mangane chipare torega obasi barasi gete you can be able to compare aki wono togenda okore mtu ne chirwega I think we are in a mess na no yento gochi gochenchi I think nona maskani chiyumba chine cha tutu munyane bari I think mukyara usira completely so ukatuna para chia korukare ne chi committee mbiya mono abantu itwa somigu ama ebintu bune bima tekero monda ojo kwana monda tanga yangu tungainore yes ase mangana yeche baraza ndake ekiro kurigeria abantu bari beso iri siasa buna bono ebigori byao nabo iga banda bakegocha gocha chigenzi nabo bakale gutumika as campaign tools boniga anake enchiranere onye nechi baraza chiga kolengana nae chirabe modernized yatukanga kwa accommodate chire eliugiria basae abana mpaka babo jene alpha nabo igo bali bonse bagukina boniga chibe bigori byonsi cyabekirani abantu bonse tetokanga nabagaka ikiagera ndake emyaka bunegende tugusuka amonchoreri abeire abagaka nabarangeri weche baraza barababake lakini sikurangerie ebigori bunabona abantu bali emyaka gusenkuru 20 goika 40 nabange baraoroke na kichiranya ko modernized chibe echiekerero abantu bagwikirana bonse nande batwali agenda ekufocus yasamangana yoburayobya I think that's that other is possible wajuna no nabasaya baitu aminto yes ndubwata basaye bechingenjo awawo bale abasaye mbale saito beso etiase asamangano yuboremi tubata abana baminta bande bale asense ya boda yes tubate abande barase byasana bechingenjo mbani mbali tubate chigroup chinde kirase amangana masomo like now this abana bari chikora chi Mechi University we can come up with several groups several groups want to come up with a major group a comprise of representatives here abanda bega once so that of course there are so many ways abantu ba got forum nowadays ndo bate ibintu bya Zoom you can do meetings virtual na ko ngumbu kwa nyuma my sister yes so even the bintu bide duepo mbili machinari we can be able to do them and in a super way and in a engineer maskani evan mbemo bwana bo materero yana bo na yungara mukwa ne barasa murwandi troje but bon ekro mo organized that way no muntu wotaka ko ba separate na bakonyoranga osinyura sawetra evan mbia muno na rekobore nende aseto abere tugutwara buna bona se kere ward konyorore abawakilishe mbaroro kusaba ntumbaroro barabanogeri bakoira buna bone birero byekenyorogete asomo MCA abantu bense mugete bayire birero asomo MCA bare bakuru binyorogete kusekuru binyoro baba wakilisha se bunge kusebaire birero alias constituency kusasomo jumbe do you feel like nga chinchira chigutumika gochora baraya baiganaro chaletiro bokongo ikiagera na bokonyora no murayori origorari andake tamanyetinga ense mogete guseskurugete umuchando nororo monene eparagete yaletiro umuchando amakaravati tayo gari nchiri gweta nabona abantu bagupima chiga emechando neraro abantu bako bawakilisha amashinani
kuchora barasi nchira endonge na onye isi gutuka ngaye kwa beiro murai nchira kiura tumike kwene kibuna bawakilisha abaiga use representatives ba hukurwa at the grassroots ba kolire gasi yabo senchire bwenete mbema endekyo I think it will go with the quality the quality yomurai ochori abasonge bawatenga the advice as good as the advised the advice as good as advised onye bono nje mfano ayi mtumbiro gwanjete ekero wikera so gochora abantu bacho uko konya ando konyora nga abantu abagochora mbali bagotema bakwama gutwa chimbwa chibe kine chiao oroche yo still go to akonyera ondo kwenda control opinion uyo kuma seri na kiao cha kopia ekero chikomite jige chikocha ikiabono tuli siasa wachorwa no muchumbe you have nothing to lose utari kura chigwa ku marwa beyo inkito tanjira going forward onye kingwa jose ni bedi ngamate jiba wongwandi pick yo monto na umusani wane aba tuende para sankagari community ko yande na ki ntu abuna toroche yakete na bawo to wakilisha umwana uranyara otokonya kuroso mwaka uyu nabo kwarere anu muntu inonekera gucha ekera wakira esimi maite abantu batimani na ibere bakoreke bakwanire koja kunyansanja gaiga watu anu muntu sempaso munoyo lakini baonega rero abantu babekira obisi osenenda aba watu baisa barai igo babwate competing interest igo wate personal interest you compete with that of the community unabonega ntebe ni bwata abana basoma college abandi bakole nje interest yana my sister yana ntegete abana banyore gas kwabwate so ekara ngonyora mu umurayo ringo advice okorengi ncha kumata mangane chipara chikara se to taraji saregete kinyangitari bune se te karbiro ekara taraji se erare te irairense ninkwa nebi wase ngucha ukwana mangana ngucha ukwana mata bantu batumanyite chikomende chigato ko my sister bantu batumanyite yes ebon and I think we need to again take about trust to nengende ka saba na inchi ebon onya go chori na bana inchi inki okwangira abantu bande to gwakina abantu bande bachori na bana inchi on wanje ko wakine ebinyangarika nabantu tokoro na kitokoro kachi tingwana ilitaribe lakini abantu batani I'm sorry to say abantu batero value ebon what personal interest and abantu batero of quality ebon to kwanga psychovants no psychovants say advice ikiarobo etenga ngumate bie kengo bara arabasiko anseri yeah ebon na into barai to be ready to be criticized na stock korabia mono mwana itari molina bago ati murajega no you have done well ikianto watenga bo ngeto kupinga kregento na kora pinga kregento murayona na kwa machora te umwa mwanyi to mugombe ko bis ebon mbia mono sana andake esingincho ye ebiro omoncho muligire kendra gusangana into lika ujumbe yago chegase studio wetrase namba yaito ye studio 0741 58 lika ujumbe yago chega na boigo wetrase namba 0726447367 na bokonyara gotolikira SMS na boigo na bokonyara wake simenye ko bwate ko bolya konde kero tukenete ukwandara siasa na boigo uburai anamono igase orugunguru wagusi kero torenere wakili mbaka kurwase bungeri ya Nyaribari chache na umete kero tukurigere Nyaribari chache yabere buna igere constituency bwataraneti ensemo
ensemo yo mocho bosongo na boigo manikanete na cosmopolitan yani teri pi wali tote basa bantu ba boibore nyali bali bantu mbali bisa ku obyachire baberire igase myake mingi yarore kanenga siasa ya nyali bali ande yakeboniga yachakire gutuara libirera usebinto bigenderete kubera kegema ekero siasa ya bere buna egangera rogusikiringa kiraroro no murayi oli ororo agende andake siasa yawo akero kuligerere nyali bali ayenjira kyoko ya approach I think whatever nga tos was siasa wasairu mojumbo rogetie aende I think that's a nendo kiri machua umuindi mwisimu ya chanda kumwanga ni garunga no muindi that's not enough yebo unabona even tombro some things chia very raised na banta bangi bachirese batenga nguna ngwara my sister ngwara TV ubuna toko baka banda bamboli one oto chipinga monya umuntu no cyo monya royo ngo chiko pinga na royo ukwena chibesa actually that's public money yebo twache twateba mu chumba ita korega sembe igwa kwena chibesa awasera abantu yes tenga rero na igwa tenga ukire efoyam timaiti nayo kumupinga nayo kwenda matanga nanga kwanya kuru 50 ne 100 sensing 200 nkorwa mole no kolengani mutari kolengani bese camera chitari ko bebe very good bone onende you have no more authority question umo chumbe nga ngurwara chibesa igoni weto nga kuru chinga ukugwa torochi topinge umo chumbe with them name denaris nothing about in terms of our chiparachito tam se masomo tam se mechi umunyere bari mate kare gotora na wati na somo dengi umwenya chaye ekero umwenya chare aga chire nyantro seito tarachira kin nyantro ekere ndego yumwaka ya umwenya chaye ya getro nyantro I normally make this joking etora kumnyoka nsa abuga aga distance ngaro kurutaraje bakanyantro naga distance uramyo umuntu ekero ku walk you might take 30 to 45 minutes lakini etwara ukanyantro go abana bake twanyoreke barabara kiendege bado ngerakenda yani obote buri bwoko rumura twanyora barabara ibande bado numwaganya cyane nababo keep kaya corners babone liubocha uturabake these people etwakwere they were an inspiration a story lakini aro Andreas quiz lero abantu abandi ojiwaseru abandi batachu abandi bakure you see those are sad stories ikakito togusabanga twara go change nje ma approach asobora iboro nyare bari se toboneka let us not attack the person let us address issues let us confront him based on issues bune tu akwana ki unaboneka ntobuga tabega structures in place uranyare kumwigera yebo nekia bona ndwatenga psychovans baro psychovans roje ninjema tenga epane yange saregete ibindimba kumwikeri ero monyere tari accessible astiora mayor mochi kumatera mangana yiko so roje my sister no nda sawa sera bantu umate muisimi ngantu bwate isusiga bantu mate kwategara anda mata bantu baje megutane yo my sister I'm telling you na just totaracha ekara jo sera bantu ngere ndungie ngachi tokora abande baro tobaga kuruboge tutu na chete akatebanga ne baraza ya lengaroro napo iko nasangite nabantu ngaranga bagaka kite bakayimuka arite baka akenga kicho mwachete mukatebanga ebirero mubwate nebiga ya yes eri mpiare asari emudi already madere charged abante bachaga abo abante bacha wasero oyure ebacha unechi basa bacha kuyo amojina are ko make mistake tababesa nalikwa yiko mayoma naki banda no tari 20 afaka wote baba kwande byacho kwan that was an intentional meeting yo kwa wando chibesa nana wata iri abandi abana bakunyamira kitutu masaba abandi baruti pakanyara bali masaba bana bantu nabo mungi mongwa na magendro na bari bwegento bategete neki basaba cha kuyi so chikumo confront na mangano ko boli abandi aboge bawo de yaya umugambye mangano kwa na mayara kinero kanyeri tukulia oli ngao neri tukoli ngao ndi kuika
ebon wakili asengane yigana kibono gusiye yaikere rero kirokoranga murayo ndebwensi okugo elieta honorable gosomo shime wali gochaka abantu batwarire naronga tabasa kugutiga busa nkore igunde mugakonkoro ke bachakote banga abange rero bakonyoro murayo bamutenga torusieraini koraki naki tugocha goika gusenga kituranyara go separate omurayo muya nabo igokumwata na korwase chibesa okay nabo murayo kwebesa lakini kirokurigire omurayo nabo atuburayo meya gusi nga kitogo cyo goika chinga kieci gusitwira na sama tukari na okurigererio murayi kubwatakana na kiria raho korere taringa chibesere ngara gosera ikeke very simple and this is what I've been telling my friends ba minto bale na ba kubisia seyo no yeah, this is also a price when to other young aspiring leaders aspire to burai muna bone na te bana chukura ndeto kubunya ba seto chache I'm not from Mars. I'm not from Jupiter. I'm not from those planets to also matter in science. You know, yeah? So what you are supposed to do more you went out there and kura. Yes. Teheba, I'm so and so. You don't want to Mars once no takwana abantumba roche. Already. Maso you get my sister. Ekera banda bakoroche. None kero wote na ukwana. Abantu bawote naki. Mwana inomya. Unabona ngo example. Yesterday na ngamatanga kabos. So musani wane James Omoyo nyangao. Egento na akode e community ribe no. Egente ka sinini. Na chite e community ba no wote ngemu. Amana de prison nguru de posonga iga. Eru beno. Yes. Mura wense na tema ando irolere ukwanire gentekyo tabirenga kisi prisons ngo gendere nyantorako. Bone ekena keto renga kiyo. I think ya nengo 19th February 2026. That's my day ngo separate e pan fasariane. Bone kinde beno kaputa banda ba tebire. Wa ke ba ukura mbade de prison echega. What gift in our way? I think I don't know anything about it. I can make you neck and the sun. We are about to get a coating. What you do? When you hang in a Marietta, I can Marietta and 200 back as petitioners. Think about what I will do. I will file this case in court. I never sent for free. And that's what I did. Igona kwa gigiti ko tinye prison tagenda nyantura. Nkyo kanire prison tagenda nyantura ko bakomura ibenso tebirenga erubo songo gatigati. Mama ite mbiyo whatever. And I think people ba ko misuse. Yende ngumura iwense. Ngumura iwense sovaro. Ine narrative ya tigetu asekati peringoro. Amangana in bid of presidency to get in the past. Onega to what an accountable president. An accountable president. And all of us as a we are under the law. There is none, including the president who is above the law. The law says before you carry out such a monumental project, when you go rocket prison, Article 10. Yakatipa itu ya Kenya. Ikata ukwan our national values and the principles. Yamo yabo public participation. Yani kuimokia maoni ibirengere bya bantu. Ebimbikoliri. Iko public participation takwalira abantu banyantura. Sinange to bete kotini. Kinege ikyarenge teata de ikyarenge on mwisonde. No to kubegeta somo jaji ga ERC code. Yes. I know more akili and ngane yo. No, again think by the great mayati. The great mayati and concerning here. I was trying to read igorona ngi kabos. Of course abantu abate umate kuba kolonega aliana nega tomora yumate wika. Gabata injini mwana nchi dendete. Actually wonde timu yalinda mwana nchi. Injini mwana nchi dendete na abantu bare nte kirubukiro. And the people happy. Panda kumugambi. Intuno tatu abesa. Kaki tokonyere gente.
na ikirubukiri ikire nya chinsemo chichia nyanturako anda kenga kikirache koba of value asi apamenyiwe chinsemo chiri samatuke miakere bosio. There are so many even dealing with akoru birante value usaba abantu bensemo yebeno no banyore value yekirubukiri kyabo but ekirubukiri no mari gasonge to ke wetland a wetland yes those are protected ecological sites myself to my to so manye na wana ito kuna nsema you may not understand ekirubona ikere ekirubu ma de biru bi okonya ma ebinte binge amangana frats ma bi okonya sana because nkonsa we na amaita komyoka egas ninge biru bi okona egento kiuchi okoru nanje don't want to go above the law onye serikali kere serious nete tokonya abantu baibeno abantu beri kendo mari abantu bakabo senserio nsnyake bakoyons yes bakeye mate bakobas nejita kegochi onye bate to okonya ko okonya abantu gali tari ugamba muwasiri ocha ukubakwana ugamba ni akoru fama isawe kunyari bari tari ocha kwatenga obuya bwigenteka nabona yuna kwana nga abantu baibeno murama yubuye bwigenteka ocha kwarentra the best thing torakora and I'm intentional on this onye tutekete korao ekirubukiri ngera konya tuende ibeno tokore jibarasa tuboli abantu batwa maoni lakini nkinyi wetendo ibintu bakwana bakoteba twara konyora ga industry gaiga bunenego lakini mboka bacho kwana maoto bega ka industry gaiga kawo choto konya mojo drosa ma de school njire mari lakini tobwate beno mission yakebako school njire mari yes twakonyora modern school yawo choto konya chipare chire ma baide abantu ba mintu ba beno gari bachandegete no matinga kinere unabona kire mburerega chipara chiri cha mari chinge njiri weteka chiskuru chigosoka mat amangana ara imanyete those are the issues okota ko bakonya ugatwe ndororo abo bora iboro botegerere atare kurante project kura mari goro kwenye tora gaiga egento kende because emati nende yacha njiro monto history moswat nare odwanrete obosibor bwa Kenya togosoma kugoto mugoro kuruku mekatari wa mensa yes mekatililo wa mensa kurugiria masomo giria mamate cost baka gaiga kisi eba watengere 700 kilometers no matu moswat ba wata arenda tugaiga I think it was in the 40s 40s yes akaina nokogoro paka giriama bona kingende ke prison entro jinga isa it plays a very significant role asa mangani history it yo muno makanya and ngwete I want to support my friend Noaka Watu Bokomo Mheshimiwa Richard Onyonga yes he's on record he has said and I fully support I fully agree with him he has said in the past like tuabe to tware enarogete yo wasade bindo kimakusudi oroje muna rakine prison yeye ne tabana bantu beno ba kane tendo prison yega for several reasons stable ndiko lugega ayo wate bangeki nankiraro timatiki enda kwanere gochime na kiro nkagiretinga bono eto kwa omwancho morigere no matugerere ribaga nyara gusanga kerengere kyawe gocho igase studio enamba yeto ye studio ne namberese kerore GTV yao na bukonyara gutwakira SM na boigo na bukonyara kolika ujumbe yao na bukonyara kolika SMS ekirondo chingambale bagenda tusanga na into ase chinse mono nyine chimitandao ase bire biga bya bono mambiko mwancho morigere no matugerere ngereri kyao ana mono nkioranyare gukwanira ase ayo kwigure omwakili agenda tukwana iga ase studio kwa mona bwateraneti oburai bwagusi oburai bwechi constituency na yande ande amange karibu sana Getembe hello
Hello Getembe. Getembe Bwakire. Bwakire bia. Wako miguna kusonye ni kuruwe wodi ya Pachaje. Yes, karibu. Kwani ngomu wakiri hiyo ruwe Kenya libali yabo. Oyigure. Biamono wakiri kwa resire bya sana. Imekutano neta kire ya korwa asaba ntobale nande bancha nege ndeke kirego cha kosebage kana. Nonye ni ntuwa bange igotomanyika kuriso niyo yale go chabu na se common land gosere kerubo lakini ekerubo ekyo nabora anyore kuriso niyo komye ko baswa kunyanyasa abantu bandamaremo ekoleta mafa yange amanga mabe bantu batanyale bwanjirana egento mune industry yako nyaba na nchi abange abantu banyore kigasi eskurwe betuwa bwene nengi ya nebe yobo bundi neba munelabe abera sikokonya e community ile no gabu kabosi abonsi likendo ese tawo komandi egento abeke abana inchi bataranchira na ryo kaigo yonyene ngati yo muskenya chae akagete ko kinigabu nege pia akagete nyantura go keborore penene na bintu binde iso negwene to kuligeli bwase tugwene to kobe kwagaya nanda asagwenete nanda abana inchi bagwantirana nje nayo gusapoti amangano kuwana wakiri na yekene tete abantu ba nyantwa ga bonsi pi nanda abantu barangiri buti meeting dikoruki nene bantirane eburise neje mane ko nganyi botabu biya mono mugasomu ya ndiya mono nyani Getembe hello Getembe yes Bwakire karibu asengambo Bwakire bia ora kwa watire lino lye simba ko lye manga yes ona igulo mu Bwakire indi yale na mokwani lya sebeta lya Yesu bien mon kwani le buya ona gento ko boli neke yes para tiro tinkoro kuna bono kana ko be kunone kiramu ande tomane boche gento kende abantu mbale bakonereria abantu iyo kamaremu orojo Bwakiri nontebie omonto obole monko literware gifiti kina takamo boli antebi gaki keneri no lyesimba konyeka manga mbia mono sana Getembe hello yes Bwakire karibu sana Bwakire wikire chisebo chame sisi se fundia chimye batoko maika inombati bondio gi karibu sana Umbati nejo mwesimi wanare kumuboli nabere kinkora bale barayimba ro tinkonyar ko bawdor tinya bange kero konyora go campaign ngonyoro lemba bwate abantu babo bali bako bakonya ku campaign ekera irire chikura kwanyoranga na bwakubeka mutwa neba barase ekiro murayo yo agoteba ngae baraserangeri weke nyuru kamane ko toro mondo ko bairire biru byabo kuchimono bali ko chibaba inyura bono ga buoroje buda bono totebe nda muboli ngera isa ko banga muboli dina abantu ba embali bali bako mokonya oirire chikura yes injire gera tumeke ko baseria maikoleta chipe barase binyoro mato amanya ko jorerwa abantu ba ko chiko mokonya kuchimutwe ga nadibo nako bodi ko ikere chisemo chame sisi se fundie chimye gotoka mbia mona sana evundi yechisime karibu sana kirengere kya omwancho muligiri ochega ase studio kenyencho mono ebrebiga na bwonye kubwate kubole konde na bukunyara gotuma gochega irinde Wakili anyale kwiranire nyoranga togende tukurigireria oburayi ase biro bobiribu ebyo bubunge ekiroto bwate Wakili ya urase bungeri ya nyari bari chache Wakili ngagiretinga na bukurairanire maboli ayo tiga ndabwate simiende iga to bekirania Bwakire Getembe hello okay okwanire kwego asokoro onyone nigateba mangana public participation tigambo ateyega Getembe hello good morning hello Getembe yes karibu sana kirengere oyagoro kuwa murachaka bita mukaya korbo madaraidi yes mulachake egento mono ngode Wakiri kego chanda abantu bebiro gebi bakobolyo bwemtie obubunge sima edingo moikoyo ngayo ruete ko korango monte kerango ku campaign kabisa ago campaign bono nande airire
umanya kuria ba kampeni bali baira kwa kopeka jibaonza chiko mulinda arabu na ando banya kuria linyombo nya ko bwate nyombe permanent ari ko bwate zudi nayo kobeku ngarayo kobera so mwezi mi wage bamanya kumugitera baka bamuriri no kumuikera turi kumuikera no kuga kingo mwezi mbata te korra ya gara irati mugete nado o karanze era oro jenge ngeje kabire yo namagenda no to pa gutore mura bano dara jambiri iga enga gene nere aro jega ne prayo be kobekwa nade round era wana igwete ne prayo be te kobekwa ne jire gwagaji kimataifa nande ndo chali teyo nyambera ali ndo jenge jiro gwagaji ali teyo na bondo je kwamete yes omwagirie binde bimbi wele to sukumugaji otokonye jagera nande mono gendo jege kondo mangeringa ekara kwa riro mugambi ko muntu no ori obege dotero egera akorigerie aire abantu bari banse pi eri body imura daga bino mugago no motaridi mbia mono sana amula chake akesimi yao gocha igase studio asi obwango mono dika ukubulia kwao elinde tunyare komwa wakili rivaga anyare kwiraneria asinchira eri eyo obomo igo liboliryao na abo igo ko watekerengere kendo ligeti gusanga nyara gusanga na intwe aiga tingaki echiga na kagirete ngase bali kire ujumbe echiabo kose bali SMS bona bona omobui bwa babisa ere gatebanga no ale ni familia yae okay ndo sina bwate amangana igaringe gukwanera otutiga taringiti ngane yega tubwate boniga esimba ya marani nere gatebana wale imeyo moroberio agotebanga no ale agusanga ne timu ya mbia mono sana sengencho yebiro wakili nabo kunyara koiraneria mabolia ya iga ndo chara anya tato aneiga onyoni gateba public participation indireli andake oruchinga yegera nyare gukoreka na igoro ye prison gocha gochinyantirago bona usenekere kina kiairi titimait okia bonega to jibone enteki spending in court I think serikali wone takujoka refuse bonega in the future jibone temata to tenga temata ile jabt ile to gona subjudice temata speak the matter spending before a competent court I think now the government would have to hold its us pakarna kikinde kumwere ke wotek and I'm so much judge who recommend whatever been saying my judge he would recommend that them the other thing I can mo talk into nekega they're supposed to do ABCD ewa lakini for now a topic ya prison ya nyantro for now tebu entigo etigerwe kigambiro na erinori simba korumanga engatebanga omuntu naye wobole mobuna a gift yateba iona ina mangana seria tiamwira ndi kiata tangete context lakini I just give a general yes kurwasi bigambiro andatebanga oboliana ni nobonge sana buno gusi it is true I agree yes I would just give a general answer obolimo amane mubuna yaita tubwate gusiga mange igabwate absolute titles absolute but I know what no body it is it is sometimes you have to go you have to work with the government apparatus you know some approvals but you will move away title in your names no wow you can do whatever you want with it you can gift you can sell you can release as long as you want legal documents ngana wow as long as you want wow na ndo yoko gift ne ranyo ramasakara bwende so maybe ngata minute kero kende tro jinendo asama ne mabo kwara nguto kaboro kero kende be kunyarekana in the process of gifting umuntu koro bokora like now umuntu nabakwenda ero seri bintu kwara igende to eto asomete skulu to korokanga oko when you are about to die tokonga you are contemplating death na wotenga egari yega ena unyarebe bali ke wila not necessarily will oko anatu yeah oko ba gifted
because mondo is contemplating death. But one challenge ya kwa neyo gift yekega before mondo yaku we get okay a process ya bara community okwira wake namba. Biamona sana na rukwanira igoro yechi baraza na aro oboli igoro yechi baraza ichiga nga kwatwara abantu bako gwakire campaign waikire kwanyorire kirugo na kyo kunyara goseria machuma ya igari nke kugwakire campaign ochia ko ikaransa bona sechi baraza kuligia abantu bako wakilisha se ebinyoro. It is very simple. Very simple. Approach yane erega moya bante yonsi pi nono bantu bari okonyora community okora nga babu atikendo bana ngimbabu atifari bara adi kiro monde se na wate fariu ara contribute na bana bantu bari bachari ngoyo tako no bari batagitense no bari bakorete kiro monde na wate fariu amura baiga osaba ndabambu atishikura okore campaign again to to ikiro njiro mu wakire imaete ndo bwato to call ndo bwato rights and the privileges ebon una bantu wake umuntu akubwatisa na wate privilege mata bono are wate privilege lakini abanyaye bale bakorega asi they have rights legasi kucho is not a privilege rights jabo ikiretse yabo betari privilege ko bakorera so onyo kwa mwire ko onyo ko bakorega asi uiko bakora some of right well yes itari privilege ko bakorera lakini abaiga abana bega bakubwatisa ti akinende none ke gusimbore bawa tena ki mwale ngiko mwanyire mboli abantu bali bakomyose gose osene nkabiyare mwamnyokiri mwanyitire mwanyere ntrenga akia muri abakubwata sinende nonye mboli ko nonye to gwita bagani genteke abato ko babutura ngantu kasine gake na umbo iboli lakini tebas lakini abagani bakoreki abagani baragere bon in this scenario abanyere bana bwabagani babwate rate yo koreki yoko egwa biri babone lakini akina abanye ndabanyere enta toko ebirenge bate naino ikya birenga bagani bari yoko abanyenye yonsi ya hali bali amatoronga bagani ebirenge bi to gwira bagani birenga nabona bago twera matense Biamona sana and completely talk about avoid yes ikya again you need them next time so bon nane ntoba yetore iketo atore tabia yo mine enaigu buna akwano oyo motegere akwana bya baka bande bari jipaunsa yes mula chake gatevanga rero nabo bari chibaunsa nabo igo andake bari bakorokana ngamba bwate nibo nabo bakwe gwari bagaliririo kwiririo gigari asuburai ise nyumba y'uburai ayuara mawasa manene ikiagara ekere wikere asuburai eto bwende ko what competence not mediocrity kwara ono nga bona na wanja akobegete suti akibuno bwana umuntu my sister umuntu no bongo ebona nabo kubega isuti ekyo obegete bagakitai but I will still wait nyungi okwana kwara utara kwana bado muntu taramanya ini ya ebono ocha gutumya ngona wate permanent kero gende chibesa gaite nyombe ni gaibete bone gone ndo tujake gondo ndro sari ya turgerio monto based on competence umuntu matana bakwande parasa osine school abantu bakine kigari kinene I've seen it ona sabana bana basoma umuntu jene gari ene F8 oyo ndo jira epikipiki once now we were school you yes and in the way to have accustomed their minds my thing no yo umuntu we F8 wote na okwana it would make sense but many times umuntu yomoka konyonero wate good ideas even so kurigeria bintu ngoni abagete suti oni ga korete kione atwese tibia that's not enough even wika tu abantu once baga to bategera ya to use from there even Biamona sana ndoche Boniface Kenya hakuta kusalimia wakili Mbaka mwambie mbele tuko pamoja
Okay, korangana umusani o Boniface Kenya. Na wigo kirandi Dennis umusoribugo suso wata happy Labor Day. David Chweya awata watching live koro Qatar. Babake Dilo, Joshua Oreri awata watching live koro Kisumu. Fanadette Echebet, Alex Mbauti, Eli Mwache Alivio, Benjamin Mwana Tomasi, Max Miller Ebaba, Livingstone Akala Kenya, waki oyoiga watonga Christine Deno awata wakire koro Mariba omwana Dadin hera awata pamoja Msuro Engia, Kefason Onsongo, Ocharo William, Akaeri Joel Mogere, Sami Ouma na Linet Cherono, Malake Monubi, Eric Osoro, Edumzazia Mache Wilson, Eric Magare, Onyamoya, Bartholomew Momanyi, Kirandi Dennis, Ombese Kelvin, ndochingana wange sana Jeria Kirubo, Christopher Atandi, Moses Omwega, negatia bali bavire bakusanga anaintwe na ndochinga oyega oboge nero mweshi umeshimi oboge kurubogia kumunera tebirenga nere noale agendrete ko gotegera kema ekiro kwira na siasa ya gusiandake ekiro kurigirerea at the county level na boigo tutaragenda si national ngiranyara comment ya siasa libirira ligendete kwonekyo ase county ase chiteke vire sinche biro bya tonyori siasa itu ya Kisii County. Yes. Libere liga sana kumoka igoro. To me it's unnecessary. Ebona. Very unnecessary. Ebona. One ngantu wata bara ibaro bari chobisi. Actually my sister I have to go on record I'm not campaigning. It was this one of the forums to kunyora kwa na bantu baito ku synthesize kwa tenga this was supposed to be akimono siasa libere limukire. And I think nearly to what our people have divergent views. And you see in a democracy, I may not agree with what you are saying, but I will protect what you are saying. Okay. Yeah, I will not wend the weaker. Tatinga, ebi interview kwana na governor ne na senator ne na my member of parliament na oninjo mo as a person. I may not agree with you. Yes. Lakini wikangu bwatesi egende kyokwana ogekwana ogekore osebana mato okora igo owe wichinga kicha bantu okora igo twatore bantu twanga siasa itekoba eko machwa ebona one kyarero ise imatenchiro inkingu mukire abantu unabona ngo sina matanga bonera ngwana na matanga usengenya milioni ndongarero inkingu mukire abantu ngabachi ngabambwa atikocho why kwese tiangende ndemi family eri mona asbali bananyo ororo bakwane nsoke usibona taringa badi into to wasa siasa no nintu and I will pray no na abaito bakugichukura abandi batari obvious na barabu mbachangita segenteke ebona kunya kwimukia abantu kunya kora ki is not necessary alafu egento kende nataka ngomenti because ingerede the question kwamboli kwa of rate abagaka banne abagatu sigete tubwate ngo sinare bagonga mwanya gitingel tech nandu abagaka abo mukusi nandu bwate gusi ebyombe tumate na orere bachakoro sebyombe council of elders yes na barabu they are not helping us at all ekiabe so siasa ninyoro tekine university omwaganya chako bekero mwaga matunde ko biga usi stadium omwaganya chae abatebe tiga the moment muwe so siasa uchakara uchimotu na boinge ne chimbo lya swa mugondo to uchitango chinyare and that's why abako na umaite na obwende ko oburabu bwe community but na bero konyo ekoro konyo na baru be so iri buna setu nyare bali ina na arabagocha no bakonya kubikira abantu bono injone strangers a person abantu baminto njemba maete ngono mwana okina gaiga ono na yebwiri gaiga na asometa why I don't need umuntu kurusko woja watenga njiro munyari wali wando munyari wali kamire njiro munyari wali kamire ombekera ko bakatombekera osebana so abagaka na barabu bachangire kuimukia amabera siasa igiye tataka irumaite baende paka chobise kibakora chobise cyabo icyo umuntu wache kugira mo kana bwate competitors how they feel you usikwabikira competitor ya muwatiga bono toje bando bono weso siasa iri mwakanya cha kane tenga na ingobero na umuntu so ejimbo lya so amugondo arabo anata category of people think baba
the crutch Abaraibe chikanisa. Bon. Abaraibe chikanisa especially always be pastors. Teba ya abaraibe Ye, chikanisa. Barore kanitenga na brabumba pati. Paka na chikanisa ichinga. Icha Sundays. To atrai chikanisa hande to sabu kwa vera. Yes. Atingo mention monto. Na barabu dosa ne. Abantu bari in the class ya abantu abagaka bari bo wende kuto kuto bravo. Lakini kwa na barabu rero ba so ili siasa. Bono muntu no yo mfano wa my sister. Na obare siasa gati. Muntu no nyoro korandi. Onyo aende mukutana nyane okorandi gagito watenende nyasaye ne enkora kurigeri. Que mwe bantu konyora ngo to gotengo muntu utaiseni no kondandiri. And then those are the kind of people babwenda ko at the forefront gotokonya ne community. Ara abantu banda babwenda gotokonya ntubwate former leaders. Personally mbasite sana former members of parliament like Mheshimiwa Monda. I'm nothing against him. I respect him. Mheshimiwa Bichageti metina wasenga kerokena nali chikura, but those are our former leaders wetu banyaribali. Ntubwate councillors abakoro nobali. Abantu abayiga babwente kuboka uri toroime bamanye na kitu basigitangana. Wala bati kweburuga. Agara mu kweburuga bona ine moko bana baga bana ateba. Mwasali community. None ke to kubarigire libono. Munda tenga aba wasigetu mundu taisaini. Wala bona mate iko twasariri. Egaki. Igonga gusi ensemo chinseme cyo bayeri omugusi bayeri sana and I have no apologies to make onyo mwaka ndo orochenga aseje from that class of people na atoire onyo ndo oroche na kwa no bolimo because I know facts eji was happen you can confront also na wanondo che Dr. James Mageta agot miroga agotebanga na Rose Mageto ngokoro soko agotebanga kora egasi enamba yago okay agotebanga gusene namba yago aganetie timanyanga ujumbe ya yo mwali lakini na bagotegerete kima mbia mono sana na agotebanga Linda Mwananchi Linda Ground ODM UDA evyama bionsi people say United Opposition. Where do you feel like no ukavera Nchebonega gesna swete siasa na wote twaito mwakanya chai sana but one little kina no tres school Simeon Yacha is one of the people I looked up to but it was intentional join chama ya Orange Democratic Movement ODM na ande bakare nango kwanega ni gonde member ya ODM Evan ne faction one usno matere one nto mwaka ODM ukora wana masenator Oburu gose na Linda Mwananchi ole igonde Linda Mwananchi katikati Evan unabono mwaro no twanenge no Mheshimiwa Onyonga Sunday Kisumu ense tabetenga abantu batenga ntu wanta ekero kurieri na ngo invite aba Kenya once ipi babe objective tari goro tuiboru ntu amaite siasa umwaka Raila Odinga ntu amaite mikutano yana kia kabere mikutano ya manja mikutano ya mbwembwe ekero kuri faction enchibere yo mwaka Oburu umuro mwabo na faction ya Linda Mwananchi tubwato mwaka James Orengo lero twachagete kumuriko one sina isa party leader faction yitu Sifuna nare urugusiga iga tubwate mwako konyegeri siasa nanda otenga nero uwonsega siasa nandi kina munyo kumuyigwa nengo kumubwatinde senenta Richard Onyonga mumwima tubwate ngoko Livu Gisairo tubwate Obadia Barongo tubwate mujumbo kitutu jaje Saudi kibagende ekero kuri abantu abayiga na pabo wino mate no tore timwe ekero kuri you see future ya Kenya na anda kwaranga this is the exact place where Raila Odinga atigete aba Kenya babe ero mono mate problem to atwalire montambulinga tarinda ground ni nda tumbo na ndo mwachiko nga eboneti echama ni yoniri au no onde faction ya Linda Mwananchi nero support na nero scribe to their politics ebon unabone ngende ngete ngoteba ngana prison nini okuno gondo Mwananchi ekwe ani
ngwe arain ega singo kwa bana monyo no kura tambe onyo re ku arain ega na siasa chingo kora mbia mono sana asingencho yebiro in one word ngo support asikirugo kilikia national kusikia as your presidential candidate in that area asebonega ayebwe komanyene bonega as a person germaite atenga ayo te kwandare yanda yeweka lakini yote kwanda at site yena na bande so at this point my personal opinion might not really matter because the product picture bana tubate ubona Kenya no konyoro muntu baracho confront our current president ebona gucha form about me inje tiangwa nega want to on record I'm very comfortable na Fred Matiang'i kwa president I'm very comfortable with Kalonzo Musyoka kwa president I'm comfortable with Sifuna abuna bantu enko yane njingo tenga no yutu ateba na onto ensaba so tamiranja to ende buna we was a team odio ra choru ngakiyo une era to support usema ekiaba no to soe to sesia sikiyo kabira we lose the point emechandere Kenya tari yubo kabira emechandere Kenya e affected kero mondo e do no ngora enda kotini asingencho yebiro problem face njire chiri yes asingencho yebiro lingane limo lioka liogokora usiyo parting shot ekero otogo sieke kegera chinsa chiachire tianga kemia mono ase ko most I don't take it for granted na yole chance yo kwana na abantu baito bagusi inanyare bari ase included ikine yenteke sana akine mbiamonene alafu yento kin nataka ngire de bage chance yega ntosireti mongina Teresia omoke oyore mongino mwabo sanyone senator Nyonga yes oni gongwere bageriga kwena na familia Mheshimiwa Richard Onyonga musanyone orenene abantu bakisi county asinga kiiga yukendo nanete yatoga ndawika senator Itanga asiasi chiga wate abajama berega nari gusaba natoga ndoko na matanga yomongina kindly umongino w'imyaka menene nari umongina senator angite sana akomo quatring usino matana gorga no mwana Teresia yes turwa maskana man se function munechi emero bibuna kendete to basekoreis anything ego chago dimin amaskani yomongina ona sinne nabantu banyari bari chache ngwatembia muno aninko ba ngendera ko ba sorora ntogenda ko make osendo ko dibindo same to expect machiwa mangao tiga yekirenga kibanto ko ni barai best on their record their previous record ni baganda zokora so tiandigerego and I think nimbe kingoja tobeto gusanga chingwana buniki enga kiende ninganio cyo kwanere waeresero muhanya gitinge igoro ya mangana ya malemo yokwenyore bunabono citaito dide bintu bunebyo obaeresere nganda ke batu arubumanyi ase amangana yo aletiro muchando kigima ase orugongo rwa gusi ngore haki yes kyo mwero amangana malemo naro nenjini ndo mwakire ngainte bine bya malemo sana bingo kora mono ngwe gwete kero kendo mongino bete mochare myake menga kuri kumbwa yes ikine kini injina mokorete mongino mete mochare myake menga kuru gori omweri asingenje yendemero mpaka asingenje amale mpaka abantu begerero okwana kotini bori egendo kuru ku David neki hapo okwimoki unebuku epipiria kwimoki kwangainireri wadengo utimu manyiti ibine byarengoro akine family mongina kitaka tukutu wanike tore kotini digeta bana wali bana bomongino bali gwe namba bia mana sana ina onda ngiri karo kende
tukwanira mangana y'Tindemero ne bintu wasando kwana siasa ngakiyo yes na mangana yo konyora title deed Tindemero rightfully mbia mana sana mwancho muligire na bwigo mutegerere Getembe TV Getembe FM wasangana intwe gweterase ogakati sime okolika SMS ase bali nande balika ujumbe chabo chinsemo chie mitandao Facebook chinsemo chiri cha YouTube mbia mana sana nya watu ma ujumbe tingi etikonye nyora na kusabu kwabera na bwigonye andake kwegunga ingana ndire yako gechi na rongo kusabu kwabera kwa niaba ya Getembe TV Getembe FM mbia mana sana oyinere wakili amalietao negwara tatu wakili Timothy Omwando Mbaka kurotise mochiri cha taracha ebungene ya Nyaribari chache bia mono sana sukusanga na into twara boligererio bia na bwigo botegererio bia ime ya Getembe ekionga kia mwamugusi Chekruko Matilda Ovai